Prezidente Repúblika kondekora saudozu Padre Domingos Maubere ho Orden Nicolau Lobato no mós fó votu pezár. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora saudozu Padre Domingos Maubere ho Orden Nicolau Lobato no mós fó votu pezár, hafoin realiza misa requiem ba Amu Maubere iha Igreja Katedrál, segunda ne'e. Orden Nicolau Lobato no votu pezár ne'e Xefe Estadu entrega direta ba família matebian nian, hafoin ne'e família entrega fila fali ba parte igreja ne'ebé simu direta husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB. Horta hateten kondekorasaun ba Amu Maubere tanba nia kontribuisaun maka'as ba país ne'e, dezde tempu okupasaun Indonézia to'o ohin loron. Nia hakat ona ba mundu seluk, maibé nia husik nia ezemplu, ezemplu korajen, ezemplu domin, ezemplu nia integridade, ne'ebé la tau podér, tau de'it mak podér espirituál. Ne'e mak ha'u lembra nia liu. Tanba ne'e halo falta serimónia ba nia iha ohin loron triste ida-ne'e. Ba Amu, ha'u hatete de'it, deskansa iha mundu seluk ne'e, hamutuk ho santu sira hotu, tau matan ba povu ida-ne'e. Durante sei moris, Amu Maubere dedika nia an tomak ba igreja no mós hakbesik an ba sarani sira atu tau fiar metin iha Maromak, maske iha situasaun difisil nia laran. Amu Domingos Maubere nia istória. Ha'u rasik koñese de'it bainhira nia bá Portugal i ajuda ho nia lideransa, hamutuk ho nia dirijente sira hotu iha ne'ebá, halo konversaun Peniche. Iha ne'ebá maka ha'u tempu ne'ebá koñese nia di'ak. 99 liu tiha mai ne'e, kontaktu nia la'o kala hira. Sempre. I bainhira nia moras iha Malázia, haruka WhatsApp ha'u dala barak. La ko'alia kona-ba nia moras, nia ko'alia nia preokupasaun, nia sala-susar kona-ba edukasaun, ba saúde, povu nia moris, nia moris. Ne'e maka Amu Domingos Maubere. Nia fuan, nia preokupasaun, nia neon, sempre hamutuk ho povu. Padre Domingos Maubere moris iha loron 12 fulan Maiu tinan 1952, iha postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, no hakotu iis ho idade 73. Saudozu Padre Domingos Maubere sai bibi-atan ka amu lulik durante tinan 47. Agostinho da Costa, Dilma Suzeiti, GMN.